Hai guys, hari ini kita bikin obat batuk guys, yaitu dengan buah pir. Kita lubangi tengahnya, kita kasih 3 iris jahe, 1 kayu manis, dan 2 butir cengkeh. Lalu kita tutup pakai irisan pirnya ya guys, dan kita kukus di sini guys, ya kan, selama 30 menit pakai alas seng. Dan setelah 30 menit matang guys. Nah, kita buka ya guys. Nah, ini di dalamnya ada jahe, kita buang jahenya ya guys, biar nggak kelolotan guys. Lalu ada kayu manisnya guys, kita buang juga ya, namanya kayu kan keras guys, nanti giginya copot. Nah, itu cengkehnya guys, ya kan, kita buang. Nah, setelah itu kita makan dah guys.